Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya bunda semua, kali ini saya buatkan tutorial materi tadi siang, yaitu menambahkan gambar, menggerakkan gambar, memotong gambar, dan menambahkan musik. Pertama kali kita buka project baru, kemudian pilih rasio 16:9, kemudian kita tunggu dulu sampai terbuka. Kita pilih gambar, kemudian kita pilih awan. Di sini saya contohkan, klik kalau sudah masuk di timeline, kemudian kita lebarkan awannya karena masih ada hitam-hitam di situ. Kita lebarkan waktunya kurang lebih 10 detik saja, kemudian kita klik backgroundnya, kemudian kita klik logo di tengah ini untuk melebarkan gambarnya karena masih ada hitam-hitamnya nah seperti ini masih ada hitam-hitamnya kan, karena kita lebarkan, kemudian kita klik sama dengan, kalau sudah sama kemudian kita klik centang. Kemudian di sini kita tambahkan lapisan, klik lapisan, kemudian pilih teks, klik teks, kemudian kita pilih icon. Misalnya di sini saya pilih icon helikopter. Kita klik saja ke icon helikopternya, kemudian pilih, kemudian kita atur besarnya, kita resize, kita tempatkan di sebelah kanan. Contohnya seperti ini. Bagaimana akan kita gerakan? Nah, di sini seperti kemarin, seperti tadi, maaf. Kemudian kita klik tanda kunci di sebelah kiri. Kita klik tanda kunci, kemudian kita jalankan dulu timelinenya. Digeser sampai di akhir gambar, kemudian ini seperti ini digeser, kemudian di akhir gambar pelan saja, kemudian geser helikopternya ke arah kiri sampai menghilang seperti ini kira-kira. Nah, kemudian sudah menghilang, sudah cukup sesuai dengan yang kita mau, kita klik centang. Sudah dicentang, sekarang kita tambahkan lapisan lagi, kemudian pilih teks, kita cari gambar baru. Saya di sini pilih daun, saya pilih daun. Dimana daunnya? Diklik di sini, kemudian kita scroll ke atas, kita cari gambar daun, bukan pohon ya, tapi daun, daun ranting atau apa gitu. Kita cari dimana tempatnya. Misalnya saya pilih, nah ini ada nih, ada daun di sini di icon. Klik, kemudian klik pilih, masuk, atur size-nya, kemudian putar posisinya mau di mana tempatnya. Misalnya karena anginnya ada ke arah kiri seperti helikopter, ya kita arahkan ke kiri seperti ini. Kemudian kita posisikan besar kecilnya dan posisikan ke pojok atas. Nah, di sini kita bisa duplikat, klik titik 3 di pojok kiri atas, kemudian klik duplikat. Nah, klik duplikat, kemudian diklik, tahan, kemudian seret ke posisi yang kita mau. Kemudian kita duplikat lagi, klik titik 3 di atas, kemudian kita duplikat lagi dan kita posisikan di tengah atas. Kita putar dulu di tengah, misalnya seperti ini. Oke, jika sudah, kita klik centang dan kita atur jalannya daun. Misalnya daun yang pertama kita klik, kemudian klik tanda kunci. Kita klik tanda kunci, kemudian kita jalankan sampai di akhir timelinenya di bawah. Kemudian ini kita jalankan sesuai dengan kita mau. Jalankan, misalnya ini akan lurus nanti ke sini bergeraknya. Nah, misalnya di sini, kemudian klik centang. Sekarang kita pilih daun yang kedua, kita posisikan ke depan dulu, kemudian klik kunci, jalankan timelinenya yang di bawah sampai di akhir timeline, atau kita bikin zigzag sekarang. Jalankan pelan-pelan, kemudian kita jalankan lagi, kita klik, jalankan lagi, kita geser yang bawah, jalankan lagi daunnya di atas sampai kita jalankan sampai terakhir, kemudian dia menghilang. Kita menghilang tapi tidak hilang sama sekali, masih ada di situ. Kemudian klik centang misalnya gitu. Kalau sudah, kita jalankan daun yang ketiga, kita kembalikan dulu di awal, kemudian klik tanda kunci, kita jalankan timelinenya, gerakan sedikit, kemudian kita jalankan lagi timelinenya, daunnya, kemudian kita gerakan lagi, kemudian timelinenya kita geser ke kanan, daunnya geser lagi, kemudian kita perbesar, geser lagi sampai di akhir dan membesar sekali, besar sekali seperti ini misalnya. Kemudian kita geser turun dikit. Oke, kita klik centang. Nah, karena di sini daunnya menghilangnya terlalu cepat, bisa kita atur kembali. Kita coba di sini helikopternya jalan, kemudian daunnya juga bergerak, tapi daun yang terakhir berhenti, jadi kaku berhentinya.
Nah, di sini di daun terakhir kita tambahkan misalnya animasi keluar agak halus, kita tambahkan animasi yang memudar misalnya. Nah, karena daunnya terlalu besar dan menghilangnya terlalu kasar, kita klik daunnya, kita perpanjang waktunya sampai di akhir. Background sama dengan backgroundnya, kita coba sama di akhir backgroundnya. Nah, di sini tidak menghilang. Nah, seperti itu. Kira-kira kemudian kita klik animasi keluar dan kita pilih memudar. Waktunya cukup 1 detik saja. Nah, kita coba dari depan seperti ini, menghilang. Oke, kalau sudah selesai, sekarang kita tambahkan audio. Kalau misalnya belum, bisa ditambahkan animasi yang lain. Sekarang kita tambahkan audio dari depan. Pilih audio yang ada di lagu, itu ada di memori, kemudian musik itu ada di bisa di download dari KineMaster. Kemudian saya pilih ini saja, efek. Waktunya kurang lebih sama karena tadi waktunya 10 detik, kita cari waktu di atas 10. Di atas 10 saya coba gunakan yang ini. Oke, kemudian saya klik plus, kita biar masuk ke timeline, kemudian klik centang. Nah, di sini kita lihat musiknya lebih. Ini di bagian bawah ini ada yang bentuknya samar, dan itu kita potong saja. Caranya klik pada lagu, kemudian ke scroll ke atas, cari gambar gunting dan potong ke kanan playhead. Nah, ini lagunya sudah kepotong, kemudian kita atur lagi, ya kurang lebih seperti ini. Kemudian kita geser biar di akhir musik itu musiknya tidak matinya seperti ngerem mendadak. Kita posisikan di misalnya 8,5 detik, 8,5, sebentar. Oke, sekian. Kemudian klik trapesium di atas, kemudian klik tanda plus, kemudian jalankan timelinenya sampai di akhir dan turunkan angka 100% menjadi 0. Nah, seperti ini. Jadi kita bisa lihat, nanti kita coba. Oke, lagunya yang di belakang sudah mengecil. Kira-kira demikian. Silahkan dicoba materi yang tadi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.